Лэсьтӥськон оштолэзе кутскиз, али юрт котырын 50 адями тырше. Школа шуркынмон пумын дась луыны кулэ. Вуттӥськом вроде, милям ваньмыз по плану мынэ. Ваньзэ вуттӥськом лэсьтыны до ноября. Кык толэзь кладкалы али милям, до крыши лэсьтыны, липет тоже лэсьтыны, собере липет лэсьтом. Матысь нуналъёсы ини эшшо 30 адями вуоз, но ӵапак татын могӟетъёсты вормыны кулэ луоз. Татчы кулэ лыктыны 30-лэсь ятыр кладчикъёс, соослы пока улон инты ӧвӧл. Ми вераськиськом адямиосын, мед соос квартираоссэс сётозы шуыса. Пӧсьтол черкогуртысь школа миым дышетскон ар кутскон азьын ворсамын вал. Юрт вашкала, пиналъёсты кышкытлыклэсь утён куронъёслы уг тупа, шуизы. Пиналъёс, нош соос 124 кузя, та арзэ Женваысь но Шор Пӧстолысь школаосын дышетскизы. Организовали учебный процесс в Верхнеженвайской начальной школе. Там в пределах 60 учащихся, это начальная школа. Остальных мы разместили тут. С 5 по 9 класс, получается, полностью сохранили классы комплекта. Их обучают учителя родные, свои учителя с села Постол. 10 класс, 10 и 11 класс нам пришлось объединить с нашими ребятками. То есть вот так вот мы подружились. Но эшъяськонлэсь азьло валантэмъёс но кылдылӥзы, уг вато дышетӥсьёс. Милям мукетгес правилоосмы школаын, соослэн мукетэсь, озьы тӥни куддыръя ум тупалэ вал. Вот отын, кызьы шуод, менталитетсы но соослэн мукет. Соин но шуг кадь потэ вал. Милям трос удмуртъёс. Всё равно соос кыӵеесь скромноесь удмуртъёс. А соослэн мукетэсь. Пӧстол черкогуртысь пиналъёслы эшшо одӥг арзэ бускель гуртысь школаын дышетскыны кулэ луоз на. Но доразы бертонзэс чидатэк возьмало дышетӥсьёс но, дышетскисьёс но. Конечно, милям потэ. Нылпиос но автобусын ми ортчиськом ке, дак йырзэс вылань ик ӝутыса учко. Ма отын кызьы пуктӥське ни шуыса, ма вылез ни. Нош Пӧстолын выль школа сяна но воштӥськонъёс луозы на. Туэ ик татын нылпи сад ӝутыны кутскозы. Со дышетсконни вӧзын интыяськоз. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».